Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bapak-bapak dan ibu-ibu, balik dayat Nur Hidayah. Alhamdulillah. Balik dayat. Niki tande wah lueqan, wah bagi pade leq antare saq wah lueq kance si masih. Tame wah jok tanggal 16. Sebahagian riwayat bahwa Al-Quran turun pada tanggal 17 kelem siji laun malem. Nike ie taoqne Lailatul Qadar. Setiap malam 17. Namun, menurut hitungan langan leq ahli filsufi, tanggal Lailatul Qadar mangkin niki tanggal 21. Insyaallah, mungkin malam napi jemaah nike, Selasa atau malam Jumat, malam napi tane? Malam Jumat, malam yang sangat sayyidul ayyam, leq derike penghulu dari segala malam adalah malam Jumat. Jadi, ie taoq tepete-pete pahala haji te bagi leq teman lalo melaksanakan ibadah haji pada hari Jumat, bapak-bapak. Baru datang ke Jumat, ya, pahala haji no waktu no. Pada hari Jumat, bagi kaum ibu-ibu, aru melaksanakan solat Zuhur, maka ie wah pahala haji yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tatkala ia melaksanakan ibadah solat Zuhur. Apabila nike, ndeq terlalu lambat melaksanakannya. Begitu sudah azan di masjid, lungguh pelinggih bagi kaum ibu, karena perbuatan apakah yang sunat menggugurkan pahala wajib, yaitu perempuan-perempuan yang melaksanakan solat Jumat. Ndeq, napa ndeq kanggo, ya kanggo. Laguq sunat hukumne, laguq gugur pahala saq wajib nike. Laguq ni pade sembahyang sunat, sembahyang Jumat, nine-nine malik pade sembahyang Zuhur cerite. Enak kena senike. Nggih, sembahyang Jumat cukup, masih Jumat nike. Ditulak kadu sembahyang Zuhur. Kawinan nike, alhamdulillah wa syukrillah. Silaq teberiok-riok membaca Ummul Kitab pada Kanjeng Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh pelinggih berhak untuk diberikan syafaat kelak nanti pada Yaumul Hisab, pada hari kiamat, lewat Ummul Kitab yang kita baca setiap pagi melalui dengan ucapan ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihil kiram syai'un lillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Si kedua kalian oleh seluruh guru-guru tiang pelungguh pelinggih, mudah-mudahanlah Allah icanin beliau-beliau niki di tempat yang seindah-indahnya di alam barzahnya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Si terakhir, anu leq ragan pelungguh pelinggih tiang, mudah-mudahan selalu dalam bimbingan Allah, Amin. dalam lindungan Allah, sehat walafiat, segar dan bugar, Amin. sehingga tebedait malik kance bulan suci Ramadan Amin. si akan datang malik kali-kali. Amin. Seluruh bijajari di mana pun berada, di luar daerah, luar negeri, saq pade nuntut ilmu maupun nuntut rezeki, mudah-mudahan teican juga sehat walafiat, segar dan bugar. Kiranya kalau ada yang sakit seperti Jadi tiang niki Hajah Mukminah. Alhamdulillah, uleq wah langan gerung mangkin imane saq operasi. Mudah-mudahan sehat walafiat, seger dan buger. Jari izin sida Allah Subhanahu wa Taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ayo, Pak Irfan, baca sampai mana ini? Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil lailatis sabi'ati fa ka'annama adraka Musa alaihi salam wa nasarahu ala Fir'aun wa Haman. Masya Allah, niki kebeleq pahale, Bapak-bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Niki artin bismillah menurut artine, menurut ajaran dengan syarek. Ada mustahil Allah itu punya hati. Karena saq pengasih itu adalah, penyayang niki adalah dengan saq bedoean ati. Laguq karena khitabne anu leq syariat arane, maka ia pun bermakna dengan nama Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Niki artine menurut ajaran dengan syariat. Laguq lamun dengan tasawuf, arti bismillah, bismillahirrahmanirrahim, Allah jari panjatne jari dengan solah. Jari dengan bagus. Ya, niki artin bismillah menurut ajaran dengan tasawuf. Mele nde ngaji, mele nde sembahyang, mele nde bersedekah, mele nde baca Quran. Nikilah artine menurut syariat, menurut dengan tasawuf. Laguq lamun menurut dengan belajar sifat 20 jaq bismillahirrahmanirrahim, artine bi kana ma kana wa bi yakun ma yakun. Ya, artine nike dengan aku araqne barang saq araq, dengan aku ndeq naraqne barang siq araq, dengan aku araqne barang siq ndeq naraq. Ye molah doang lamun leq Allah Taala, Bapak-bapak. Mele jari ndeq naraq, jarine saq araq. Mele jari saq ndeq naraq, jarine saq araq, maraq nike. Ye molah lamun wah araq saq araq, gampang wah saq ndeq naraq nike. Ye wah jelas ye araq ndeq naraq. Lamun araq ndeq naraq, jelas wah tejari siq Allah Taala saq araq kan maraq nike. Dengan kudrat iradat Allah, pelungguh pelinggih niki mele jari dengan ngaji. Faka'annama adraka Musa alaihi salam. Maka sai-sai beribadah pada malam yang kedelapan, nggih, pada malam yang ketujuh, maraq nike, seolah-olah mauqne pahale maraq mbe ntan Nabi Allah Musa laeq tepaleq siq tentara-tentara Bani Asfariyun nike, yaitu tentarane Fir'aun dan Haman. Tapi dengan tongket, laguq ndeq tongket saq niki. Jari, ngeno keimanan Nabi Allah Musa. Jari, Jibril dateng laeq di zaman Nabi Musa, aranne namus. Ye jawab Nabi Musa adalah wahyu ilahi. Yang pun target Nabi Muhammad. Laguq karena imanne kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi Muhammad tumben bedait dengan ngeno beleqne, di ngeno gagahne, di naro tetaoq. En maraq ukuran side tiang ngeno ku kekep lagi mungkin benyok ite langsung sepeng ite. Si beleq si waktu turun, waktu saq turun ayat Iqra. Di Gua Hira, die ke Gua Sur leq derike. Laguq la ilaha illallah, leq derike ie betulis ayat nike, leq betulis dan tulis, ie pade tokol batur-batur nike. Tokolan ayat nike, wah dakan saq betu batur jang. Laguq Al-Qur'an sini die ndeq pade tokolin, jang makano. Laguq ndeq nini apa, ie entan ie nanti apa yuk. Tiang jaq, lain ane tiang ndeq tokol ayat nike, pete langan saq lain langan tiang nimpoh turun. Ngai baraq nike ampun side, begue juk dalem al turun, juk bawaq, nah leq bawaq nike, Ye toq naraq loang kode. Lamun teselaq jari ndeq, wah tame ke. Mun teselaq. Lamun te ndeq jari dengan selaq tiang bae. Mandaq dia julu waktu nike. Undang dulu apa? Inaq selaq apa lagi? Ngumbe tiang. Bapaq selaq apa ngumbe? Undang cerite. Ya boleh nah. Dulu yang dulu. Dulu sebelah dulu. Dulu. Pinang bila ibu. Jari araq batur Jawe, bepandunan Mas Parun. Araq dateng, araq kapan baru wah dateng, bener. Jawe ke kode. Saya dulu Pak Ian, oh, silakan aja ada dia. Tame-tame ye andang sugul, dia bau sugul. Sekeq baturne sugul ye. Sekeq ke atas, sekeq nike terus. Ento awak, awak telitet siq batur nike. Tarikne petekne siq batur sekeq nike. Stop, Mas, dia. Ndak bisa kalau Anda tarik, patah petuk petekne dia. Ini batu musuh tadi dia. Dan batu ini adalah malaikat ni dia. Diam dulu, saya tanya dulu dia. Ulaq tiang ngurus dengan nike. Pak, jujur. Dan jujur, aku jaq mati, saya kincak otak dan dia. Nike kawas tiang muni. Side tukang santet atau tukang seher? Sepi dulu kan. Jujur, Pak. Lamun ndeq jujur, bau sugul langit dia di kali dia. Tepate side pilih side dengan dua wati dia. Deplot ngumbe. Jujur. Tukang santet apa? Tukang seher. Jawab. Saja jujur kejah belum dekat dia mati sini. Nongone badaq tiang tukang santet. Pire dengan pade santet? Ni, taoq duit ini. Pire dengan wah mati sini? Mire idup, dia kena. Ya, saya mau hidup. Tobat lu nggih, dia kena. Tobat nggih. Tobat ya, dia. Ya, saya bertobat. Kalau Anda mau bertobat, saya keluarkan. Tapi kalau tidak, saya tidak mau. Ya, saya bertobat sudah. Bapak ini seorang kiai, kiai kiau ni. Ini ribut-ribut. Pokoknya mele sugul selamet, sugulan dah munde. Mele pelot, hati nem pelot, jangan dia kelompok seperti dia dan dia. Pokoknya saya bertobat kepada Allah. Saya tidak tahu. Saya itu dipermainkan, saya minta sama orang santet itu, berapa orang yang sudah saya santet. Makanya mau dihilangkan dia. Ya, saya mau hilangkan dia. Bagaimana caranya? Nanti saya ceritakan caranya dihilangkan. Yang azan itu. Yang ngebang ni, kesotak ni. Tidak ngebang, dia kamat malik. Sugul, dia kena. Sugul mah rasa takut ni ke sugul. Benar mau tobat. Asal Anda tidak mau tobat, saya kembalikan malik masuk ke dalam lubang ni. Saya tobat lillahi ta'ala. Wallahi, wallahi, wabillahi, wabillahi, watallahi, watallahi. Ini adalah sumpah ini dia. Kalau Anda tidak mau melakukan ini, mungkin Anda nanti datang Ka'bah, Anda mati, dia. Pokoknya saya pulang dari sini, saya langsung ke Ka'bah, saya nyurak. Bagaimana caranya? Nyurak di situ. Ya Allah, saya bertobat. Saya tidak tahu yang namanya santet itu adalah dosa besar, ya Allah. Nyurak dia kena. Nah, batur niki si cemoh nama sadai dia. Selamet ente mesame saja petuk, wah, iman si kadang ini. Ndeq tao akal, ya, cara sugulan dengan dalam kesempitan, azankan. Sehingga side doang kan sugul dengan dalam loang saq kodeq no kan tazanan depan dia. Azan, berkomat kan. Maraq nike. Ya, alhamdulillah, tobat sikit dengan Siti Alif Rike. Nah, nikilah. Jadi tobat karena iman. Ya, pun kena dengan hakikat kena la. Nike adalah kalimah iman. Kepercayaan atente demi kena la adalah kepercayaan ate. Lalu iman nike terbagi jadi dua. Araq aranne iman mujmal, Araq artine iman munfasil, munfasal. Jadi iman nike ibu-ibu, bapak-bapak dua macemne. Pertama iman mujmal, kedua iman munfasal. Jarang nike dengan biarne. Perlu leq masailah taoqne. Due tegur tiang ngaji leq bembe jauq masailah tegur tiang. Nggih, Tuan Guru, lamun tegur tiang mangkin tiang ketuan side, sai nyusun masailah leq tiang. Silaq, sai susun masailah nika pade parande leq kitab beleq no doang tao hukum, leq masailah no tao hukum numpuk leq tiang. Leq tono to naraq hukum seluruh kitab bete, dari segi kitab fikih, segi kitab tasawuf, segi kitab napi, ndeq naraq di dalam kitab itu mengatakan awaluddin ma'rifatullah. Hanya di masailah saja tempatnya ada awaluddin ma'rifatullah. Awal agama no makrifat Allah, tapi jangan awalnya saja, Pak. Adeq no awaluddin ma'rifatullah, tengah udin ma'rifatullah, poton udin ma'rifatullah nanti. Si paling penting poton udin no. Yo silaq. Lamun awaluddin ma'rifatullah temate. Salaq dong ite, apalagi tengah udin doang. Pun mate salaq lamun ndeq poton udin. Ndeq poton udin to si perlu gati ma'rifatullah niki ibu-ibu. Nggih, bahkan makrifat niki nggih araq aran makrifat syariat. Makrifat napi? Makrifat syariat orang yang mengenal hukum-hukum yang zahir. Seperti dia mengenal yang halal dan yang haram. Niki iman, niki makrifat syariat. Jadi hukum sesuatu orang yang mengenal segala hukum-hukum yang zahir seperti orang itu mengenal yang halal dan yang haram dan mengenal yang makruh dan subhat. Niki makrifat napirne, makrifat syariat. Makruh dan mubah, dan mengenal yang sah dan yang batal, mengenal yang perdu dan yang sunat, mengenal rukun dan syarat. Ye aran dengan makrifat syariat. Napi, Ibu? Nggih, makrifat syariat. Orang yang mengenal hukum-hukum yang zahir. Nggih, ya makrifat syariat nike. Mengenal hukum-hukum yang zahir seperti maksud yang si beru, orang yang mengenal ni halal, ni haram. Araq batur sahabat tiang, katuan ngumbe beruse mangkin, ngumbe pun beruse, lekaq sejuk peken tiang. Dagang padi lalu jok bangket meriksa. Ampun tiang sampai maraq niki, katuan, jangankan yang halal kita usaha, saq haram tuh saya masih sengke. Lah, ini gak ada kehidupan beda lah dia. No, jangankan yang halal, yang haram ya usaha masih sengke. Ya, kembali niki ya dengan kurang iman Allah Taala. Nike, masya Allah. Mun sengkaq ane sebaru dengan lorong kejaran araq dengan bau lepang sebete dait. Dengan bau lepang ni sebenarnya araq tu beli nu batur tedong tu selam. Jangkrik jama. Nggih, batur selam das bau lepang nike. Pada ikut Pak Sahrudin. Nggih, batur selam das. Enak, Pak. Cantik dengan penarukan situ. Nggih, macam dait. Narak jarang deh panggil di kiri. Yang baru-baru pada intip dia, masa penarukan, cantik dengan penarukan. Ini dia. Kaya wantan badidu ke lawe, wah, dia. Nah, nike, ya halal pun sengke. Araq dateng jelo ayat bau Jawa. Nike tan serung bau. Dah lu Jawa sejak jelo ayat nike. Pede bani niki berari sine. Jadi kena pelot jelo ayat nike. nike deh, perempung nike. Nike side berari isine sekeloq nike. Jawab, jawab nike, jawab berari. Maraq neng perlu nebeh, anu siq cepak nike, Bu, ngumbe jari ndeq bani niki berari isine. Mati telung te tengaleh, beren. Tengaleh, wah, iye berari isine tiye tiang kena. Nggih, masyaallah. Tabarakallah. Niki ada iman, ada makrifat dengan syariat. Lamun kedue makrifat dengan tasawuf, makrifat dengan tariqah. Makna nike orang yang mengenal barang yang sia-sia. Seperti riak. Nike Pak Haji Mahmud, barang sia-sia nike. Riak. Barang biasa ndeq birurung. Memperjam terus arah, run sebulan aja. Nggih, berajong, lain ajongne. Baru saq berjam, bekeriul, kejut-kejut imam bekeriul, bebianeng ni, jajan jok cakre. Bare semula udah lah cakre bekelentong di deriki. Bewa bare baca jok cakre. Nike wah berubah carane kan. Nah, nike orang yang mengenal barang yang sia-sia seperti riak, seperti ujub, seperti takabur, ada beres sum'ah, seperti takabur, seperti hasad, dan lain sebagainya. Nike ye teparan aran makrifat dengan tasawuf. Nggih. Ndaq bae silaq jamaq-jamaq biase-biase, wah. Mbe pakaian de kan baru, biase ajong de. Ini dia baru pakaian dah. Nenek kaji. Dia dan nike. Antang kong lah nike. Nggih. Nike, nike riak nike. Riak dateng ujub, daleman siq riak ujub nike. Malik dateng sam'ah, daleman ujub, anu sam'ah nike ditujub. Dateng takabur, daleman malik lale sum'ah nike, sam'ah nike. Dateng hasad, lamun hasad ndeqne maraq ibarat dengan ngupi, bahase Almarhumah lain ibu-ibu. Maraq ibarat dengan ngupi, maraq ibarat dengan berokok. Jera dengan laun lamun ndeq berokok, eloran side. Nike sifat dengan hasad, bapak-bapak. Lamun tokol mite kance, lamun ndeq naraq kancene, ndeq maiq dapet tokol. Lamun tokol te batu raos te. Niki hasad. Mudah-mudahan ndaq tebaing bapak-bapak nggih. Upaq te jari dengan ngaji ni teraos. Selame dengan saq teraos niki dengan terbuk negedap bapak-bapak, niki dengki doang niki. Ite jari dengan dengki doang. Lamun dengan ongkat teraos ie pun seneng, ndeq dalem dengki. Sanade, anu, Haji Mahmud Pacu ngaji. Nike misalne, nike besemangat ie, berarti ndeq termasuk jari dengan dengki nike. Aduh, Haji Mahmud. Aduh, ngaji kira selalu kita bebelu dong. Nike lain wah ajong nike, wah ie teparan aran hasad wah nike, gedek teparan kan. Nggih, gedek teparan. Nah, nikilah bapak-bapak, ie teparan aran makrifatne dengan tasawuf adalah orang itu bersifat dengan sifat mazmumah. Ie lueq sifat tercela leq dengan saq hasad nike, ibu-ibu. Baru nyaq ingesan sekediq tu dengan araq bagus, ie doang paling bagus, ie doang paling inges, ie doang paling cantik. Dan taoq pedirine, naene maraq bebek angse no. Nggih. Engko lamun teperhatian batur ndeq naraq beto kenaq silaq. Perhatian batur, laguq ite mah perhatian diri te sendiri. Untuk perhatian diri te sendiri, ndeq tesemel liur batur. Ndeq tesemel. Ndeq, laguq nggih, wah galip nike, niki maraq Bapak tiang, Bapak Jinoar, di derike. Ie tokol leq rurung, hari itu balene, ie tu sekepatne. Dengan liwat pegaq, berarti dapne liwat. Laguq kerasan ajong le, masuk ajong. Nike. Jaq jari dengan salaq doang, satu tokol leq pinggir rurung, bapak-bapak, ibu-ibu, naraq lain aja teraos pares. Dengan saq liwat no aja teraos. Pasti maraq nike. Nah, nikilah. Jadi, nike dia tejauh dengan sifat mazmumah, sifat yang tercela. Ia ada mazmumah. Dan orang niki adalah mengenal nama kasih sayang yang marifat dengan tasawuf, mengenal kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala akan hambanya. Tentulah dengan niki adalah mengenal hukum yang zahir dan hukum yang batin di dalam melakukan banyak-banyak berzikir kepada Allah, pada Allah. Niki ye teparan aran makrifat dengan tasawuf. Jadi, searan Fir'aun niki konon cerita setengah riwayat, Bapak Ibu, lamun gedek leq rakyat lah sekedar mate enam melotot mate. Searan Fir'aun niki. Laguq anak seninaq anakne, bulune aru tesampeq maraq niki dan bulun anakne. Terus tukang sisirne aranne Masitah. Tukang sisir anak Fir'aun niki adalah aranne Masitah, artinya orang yang bersih, bersih hati. Demene demak sisir sampeq juluq bulun kanak nike, dedare nike leq anu gegale malik itu sisiran. Demene mulai sisiran di Masitah, "Bismillahi ta'isa Fir'aun." Bismillah, binasalah Fir'aun no. Jangke sekali ke dengan no, ndeqne tegur si anak Masitah, sekangen si anak Fir'aun, sekangen saq Masitah nike, si anak Fir'aun nike. Due kali, ndeq neguran masih, tetep lah kena bismillahi ta'isa Fir'aun. Jadi, ie sampai telu kali, empat kali, munilah dedare nike anak Fir'aun nike, "Wahai Masitah, awalaki Rabbi ghairu abi." Eh, Masitah, araq neneq bi selain nasi bapaqku. Aoq, araq kan Masitah. Bapaq bine ye meneq maraq aku. Ye ndai maraq aku. Ye mangan maraq aku. Oh, ie kan beriang beng kamu bale. Ndeq kuat beng bale, siap beng sawah tale. Ngelawan Masitah. Kulaporan kamu jok bapaq, lapor. Tabarakallah. Setengah riwayat, niki Masitah nike sekeq bije pertamene maraq nike anak TK niki beli. Saq kedue baruqne berumur 2 bulan. Nike. Tekueh si Fir'aun. Laguq ie kene imanne membaca leq dalem ate saq Fir'aun nike, ndak bisa mati dengan matanya Fir'aun. Ndeq bau mate. Ah, kali nyale maten Fir'aun nike, sugul nyale dengan jok Masitah. Tulak doang. Karena iman yang membaca, bapak-bapak. Iman yang berdebar-debar di hatinya. Bayu ape nem Fir'aun ngenontan din bau, ngenontan din bau, atas perintah Fir'aun, wahai seluruh kaula bale, bawalah kayu satu biji, satu pontot maraq niki. Buq selapuqne jauq bet kayu. Saq maraq tumpukan gunung gapok lueqne. Kayu saq pade sebiji-sebiji nike. Mun pasangan ye talbe leq atas. Jari sedut Fir'aun, anu, Fir'aun, anu nike. Jari sedut Masitah nike. Leq derike. Jari, tebadaq siq anak buah Fir'aun, maka ku takut jaq sedut. Niki demi iman, bapak-bapak, ibu-ibu. Side mangkin polisi leq jaq bau side. Meneq wah side terus. Pasti ndeq meneq. Kemudian niki, ya Allah, neneq kaji tegas dan teguh pendirian. Ndeq takut Masitah, dan dengan, ah, ape ketakutan? Ie ndeq neneq, hanya Allah itu hanya satu yang esa zatnya, esa sifatnya, esa asmanya, esa af'alnya. Buq hari Sudah berhari-hari tetawar Masidah ndeq saq ngaku Fir'aun jari neneq ni mele, Pak. Atas perintah Fir'aun, bawalah suaminya, bawalah anaknya, bawalah anaknya yang berumur 2 bulan tejauq ketu. Atas nama, atas perintah Raja Fir'aun, Tuhan Fir'aun, tecuat semamaq Masidah. Tetali kena pun teperaian nyale pilike, ya Allah. Pun tesaut. Teriq ibaq jambangan niki ngempok otak-otak semamaq Masidah niki sepeleng-pelek suarane ngempok. Jadi keketuan malik, jadi berubah Masidah semamaq biwah mati. Apalagi semamaq wah mati ni. Jaq ini lalu berubah. Ndeq ku berubah-ubah bahwa Fir'aun adalah laknat Allah. Niki Masidah side mempertahankan keimanannya. Atas perintah Fir'aun, berpisahlah kamu dengan anakmu yang baru TK. Tetali belum kanak niki siq lantih. Pun tejauq jok jambangan niki api berkobar dengan pire bis, pire tangki minyak siq tesedut side nike. Dateng derike, timpoh kanak nike jari bubur ngempok. Atas perintah Fir'aun, kamu harus berpisah dengan anakmu yang berumur 2 bulan. Tuno toq ne mele berubah atene Masidah. Jaq ngaku Fir'aun ni jari neneq. Napi ne saq berumur 2 bulan ni inaq makan degetar siq setan no Fir'aun. Adeq ne jauq aku. Mate aku. Lalu tebuk kanak nike ancur sepeleng awak tejoan tulak. Ririq kanak nike. Inaq side tanteh masih bidadari. Side tanteh siq wildan. Bapaqku ririq. Neneq takut inaq. Silaq. Bahkan kiwah belonge doang masih di atas kereno hancur jari bubur. Tetulakan jok Masidah. Adeq semele berubah ngaku Fir'aun jari neneq. Namun semakin keras keimanannya, tejauq tulak anakne ngempok leq jambangan nike, ndeq tahan Masidah. Pun berari dalem api saq kenu kobaran, pun taek, pun timpoh diriqne jambangan nike. Jadi, empat hamba Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalulah lumbarlah Nabi Isra Mi'raj, embuqne leq sopoq taoq leq langit niki kubur. Araq liwatine kubur, maka sengeno lalu sengeh. Maka sengeno lalu haru, ya Jibril, sai pi kubur ne ngene lalu sengeh ne. Jibril ne. Nabi, kalau Jibril, lalu dijawab oleh Jibril, "Wahai Muhammad, nikilah kubur umat dekaji saq mempertahankan iman yang namanya Masitah." Nah, nikelah side turut keimanan Masitah kuat. Ndaq bae dia lembek-lembek. Pada kuat menegakkan keimanan nike. Sehingga matur tiang si beru, araq iman mujmal. Iman mujmal niki orang yang percaya kepada Allah dengan barang yang difirmankan oleh Allah dan percaya kepada Nabi dengan barang yang disabdakan oleh Nabi. Nike ie oleh Rasulullah. Ia iman mujmal. Lamun iman mufassal, jane pertama, amantu billah. Dengan saq beriman jok Deside Allah. Kedua, amantu bi malaikatihi. Adeq te pade beriman percaye jok malaikatnya Allah. Malaikatnya Allah. Nike, pas langan de bemayis, tetulis kebaikan de. Tabarakallah wa ahsanul khaliqin. Langan te bemayis nike wah tulis kebagusan, kebagusan, kebagusan. Langan te bemayis tetulis kelengean, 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 kelengean. Nike si malaikat nike. Beraq te de bace. Nang de jaq suruq anakku bacaan ku lamun leq dunie molah de gede de jauq non tiang bacaan side kan. Lamun tono kita baca masing-masing. Semamaq bacaan diriq, seninaq bacaan diriq, anak bacaan diriq. Hasil amal ibadah te leq dunie niki, bapak-bapak. Padu jaq de ngaji, Side demen dateng suratne langan kanan bahwa nike wah mutlak wah jari isi surge. Lamun dateng langan sekiri jaq masih samar seru wah niki. Nggih. Karena was-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun di dalam surat Waqiah nike kan araq jaq dengan nike dateng leq anu ye kabar maraq kisah lalo jok menuju Allah. Araq jane ma ashabul yamin, ma ashabus simal. Lamun ashabus simal nike jaq Bapak tidak akan kembali ke surga. Jane ndot di dalam neraka abadi nike. Lamun ashabul yamin nike adalah disiksa ite leq neraka. Napi dose suatu gawe leq dunie niki, ye tepersi nike. Persi. Entah bekue bejanjang ya Muhammad, Rasulullah panas lalo neraka ni. Badaq malaikat kene, Rasulullah, umat dekaji salaq dalem neraka nu bejanjang-janjang sebut aran dekaji. Bergegaslah Nabi anu leq neraka jaq pete-ite. Ye mene beruqne bergegas doang Nabi, wah, pedaq neraka nike. Ya Jibril jawab, bukaran kumbe tau umatku. Bayangkan side, ya Allah, laguq ite wah jelas tetoloq leq neraka Jahanam saq paling atas. Paling atas. Laguq paling atas nike panas api dunie nike 5.000 kali panas api dunie. Ndeq kaje, ndeqne maraq api neraka, lazo, jahim, darus gara, darus jalal, aran nike, jaq luah, hawiyah, paling bawaq taoqne nike jaq. Ye duduk balong wah nike, lamun nike, ala kulli hal. Laguq leq mene tesentuh siq nerake ancur. Malik tulak maraq bengan. Tesentuh malik nerake ancur ite, malik maraq bengan. Selame ndeq malem niki doang ini kotong cerite niki. Dahi-dahi dengan saq sujud jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan orang-orang yang mengucapkan seumur hidup cuma sekali nike kene, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nike, ya Allah, masya Allah. Nike. Ndeq jaq tame doang surge seluruh asal umat Muhammad. Matur tiang siq beruq, araq sekali seumur hidup bace syahadat kenyeke tekawin doang. Ye, kan bace syahadat, kagak kene sedele, la ilaha illallah, maraq nike. Tame surge laguq istirahat juluq leq nerake. Kan asik nike kan? Asik. Nerake tau. Nggih. Demen wah dateng Nabi jaq bau ite kance malaekat demak dapet teplentongan jok Telage Kal Kausar. Lamun masih araq tompel te, masih araq bedeng te, dakan te jaq tupak tame surge ndeq temele. Miupoh, ndeq sembel. Sengaq leq surge nike, ya Allah. Wa sinnuhu kalu'lu'in. Gigine doang maraq ruan mutiare, bahkan ndeq tebedoe gigi leq araq leq surge. Nggih, nike siq solah-solah di surge. Wah, niku semel tame di surge. Tulakang mbe nerake, tipon mari ke nerake. Itu bagus. Tak jawab di derike. Dulu jok nerake. Sang wah te ngumbe wat lawan inaq te, wat lawan bapaq te, wat te sumpaq inaq te. Mangkin ngumbe ku ndeq mani nyumpaq kanak mangkin no. Inaqne sempi, inaqne amaqne sempi. Nggih. Coba te buaq gedang Solo deside sampe 2 taun pade nyot mat di maraq nike. Insya Allah becat sie sadar, becat sie paham. Ni ngumbe kune jaq becat anu, belian susun sampi. Terus anu an ye dot, beng ngedot. Yang jadi tiang beng ndaq beng ngedot, araq aku beng ngedot. Ya. Mungkin. Ya, pokokne pinter, kanak mangkin lebih pinter nyedak. Kanak laeq, maraq pelungguh-pelungguh niki kan belok, laguq belok, belok, bedoe dengan laeq. Niki lamun kanak mangkin, becat dait, becatne lupaq. Dengan napi nike, dengan inaqne sempi. Amaqne sempi. Ya Allah, susun sempi. Tapi yang si dokter susu napi aran nike? Ah, kedua ada yang julule. Ai neman wah ye silaq tiang dokter nike kena darah ibune di sini dia. Baik jemaq engkah kanggo inem mai. Susu sempi nak jadi sempi luparan bapakne sempi dia. Insyaallah. Nikilah cara mangkin ibu-ibu. Masya Allah. Nah, nikilah iman munfasil, beriman kepada Allah, beriman kepada malaikat, beriman kepada kitab-kitab, beriman kepada nabi, beriman kepada araqne hari kiamat, beriman kepada qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki wajib tepercaya. Niki. Kemudian iman niki malik nebagi. Aranne iman syariat. Iman syariat, nggih, araq iman syariat seperti tersebut yang di atas. Sabaru nike beriman kepada Allah, beriman kepada malaikatnya. Niki aranne iman syariat. Namun iman tarekat, Bapak Ibu, percaya kepada hukum-hukum Allah, tidak berubah. Seperti Allah memberikan kita rezeki. Lamun rezekinte segudang, bapak-bapak, dakaq sedunie tunasan ite adeq temauq araq seregem timbel. Tetep segudang nike meh opoq, opoq. Laguq lamun wah Allah tentuan te jaq temauq araq sejamplung, beber pete. Pete leq Malaysia, uleq sejamplung jauq-jauq. Aran canting te jamplung. Ije madan canting nanye dream. Dot-dot te bale lepas dari peririsan no. Padahal saya ujan, jadi sederim mauqne. Iya. Ya, dan sejamplung, Pak, malah idap, malah dengan nimbak de segare mangkin. Timbaqan jamplung jadi timbaqan de mangkin Bayi Mahmud. Pade saut tu segare, pade taekan sekumbe mauq de isine. Kan sejamplung. Nah, iye ni mesti tepikiran si tadi kan pade berotak sempare benai jaran bae. Ini biar teman kelas si seninaq tu lah urus. Udah sejamplung, sejamplung, wah. Memang tepete, ini upo. Betul cerita si negara muridne si Tuan Guru Bahari ke lain, ada di Marno, uleq dari Mekah, beli mobil telu bungkusan. Mana araq DR-ne, teleng sekeq, mana araq DR-ne. Terus mobil mewah sekeq, mana araq DR-ne. Montor jalur Mataram Ampenan sekeq, mana araq DR-ne. Terus beli bangket setengah mesti sehektar. Lalu ke Roah. Dateng itu melet ji Marno ni. Usaha. Ngerongkat bau ni. Ni bau 3 taun sini ke ni. Sehingga ji Marno ni rezeki lah sejamplung. Maq, kate untuk ni. Ya, maq, dia buktian mengkaku ni. Dan mending jual bangket nuale siq tulak ke Mekah. Ini mau. Ini mau. Harus ngejual bangket ni. Buat apa salah dia nepiaq ni? Dia nepiaq balin. Namun sini-sini jangan buat doang ni kan. Udah tu, kene man 3 taun selesai motor. Sekarang motor semewah nike, motor truk, motor sekeno, sede, buiq tejual. Terus bangket buiq tejual, ketu, lakoq malik ojok Mekah. Yo kan, selapuq rezeki tebeng Tuan Haji. Ya buiq, bapak. Makin boleh jam berangkat ojok Mekah malik. Inara, setiap mangan. Tebeng berangkat malik, araq 2 taun doang tiang doang malik. Dalem 2 taun nike pun piaq bale. Bale nike jaq nimbau sine kelor jaq kemangkin. Nike je sawal. Je sawal buku nike kan, bale piaq nike masih ye utuh jaq kemangkin bale nike. In kepeng lo jaq ulih pade ndot side pade laraq sikenen. Dan nikilah. Jadi, Fir'aun niki, tabarakallah, ie beteparan aran Laut Merah, siq araq leq, napi aranne, leq Mekah, leq anu, leq Jeddah nike side, leq derike taoqn tenggelam Fir'aun dengan bala tentaranya. Demen tebalik Nabi Musa pun pecutan baruq niki, tongkat nike kene, "Jadilah kamu ular." Pun jari ular manike terus belah anu nike. Belah laut nike terus situ langan pade berari. Demen pade langan dateng tengah-tengah pun, karena iman si Nabi Musa malik pun ketutupan, mati selapuqne. Hancur jari bubur Fir'aun karena kekafiranne, sampai mangkin masih utuh awakne. Ndeq teteriqan bulune sebiji pun, insyaallah taala. Ndeq teriq bulune, leq museum tao cerite. Niki. Baruq dengan idup tuan. Ndeq teriq bulune sebiji, karena jaq gigine jaq teriq. Pire taun, ratusan taun leq dalem laut nike. Namun ndeq kaken simpaq dengan ie wah. Tesumpah siq Allah Taala, wante Fir'aun ndeq meq tekaken siq ape-ape, tanaq ndeq meq tekaken, empaq ndeq meq tekaken. Dakaq meq lauq segatras pang dalem tameq jaq. Ketenteman ndeq meq tekaken, laguq ie menyatakan niki adalah karena dia kafir bila, kafir bilalat, karena sareng Fir'aun. Pade maraq Haman nike, kene due nike Haman, endah. Beleq pahalen Nabi Allah Musa dengan tentaranya jari kejar oleh Fir'aun mun sauq tongkatne, bahkan adokan seher julu tongkat kance Nabi aranne. Kance Fir'aun nike. Laguq selapuqne seher, tukang seher Fir'aun remesne siq tongkat Nabi Allah Musa alaihissalam. Nah, dia adalah mukjizat, lamun seher niki adalah seher masih lah pegawean lengi. Nabi Musa diberikan mukjizat, mukjizat niki bebaik kalah dan lawan si Fir'aun. Nah, nikilah bapak-bapak perlu terpercaya beriman tentang Fir'aun niki saq mate di dalam dasar laut. Nikilah. Terus kedua, anu, Pak Irfan. Wa fil lailatis saminati a'tahullahu ta'ala ma a'ta Ibrahim alaihissalam. Nah, pada malam yang kedelapan sampun liwat dua niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala ngicanin pelungguh pelinggih tiang sebagaimana besar pahalanya Nabi Allah Ibrahim membunuh anaknya Ismail. Dan Nabi Ibrahim niki dibakar tidak terbakar. Nggih, secara Raja Namrud dia, anuna, di zaman Namrud. Karena Ibrahim nika begitu dia hazar. Hazar nika pegaweanne bilang jelo bilang malam jauqan Namrud dile di kamarne. Dile doang jauqne. Kawinlah Hazar dengan ibunda Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Nike Nabi Ismail maraq nike. Searan dengan nine karena ite sepersen nafsunte ye 90 persen nafsun dengan nine nike. Segerah dia kawin-kawin doang, ndeq wah rasa ambon Jawa apa-apa kan. Ndeq wah rasa cerorot lah. Lalu main mate, ya mate bae. Pada bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Baluq, baluq napi aranne? Baluq lapis tentara nike saq jagaq Fir'aun. Laguq seleq dalem, nah, jagaq Namrud. Leq dalem derike saq jagaq Namrud tegal dile adalah semamaq inaqne si Nabi Allah Ismail. Masya Allah. Laguq kuasa Rabbal Alamin. Fa iza dana fa alqallahu ta'ala an-naum. Demen rapet nike inaqne Nabi Allah Ismail nike tejari selapuq bala tentara nike pade pedem. Pedem keraok selapuqne ndeq naraq ngeruit sekeq-sekeq, lengkakne ie. Dateng pintu gerbang sekeq malik, penoq. Fa alqallahu nauma. Tetuangi siq Allah Taala tentara niki pedem. Sampai baluq Anu nike pitu gerbang nike padam doang seluruhne daitne. Maraq mungkin menjadi kemelas semame. Saya kata ketiga. Dulu setan namun padam masih. Padam nike. Nah, ni ada tahu. Angan cinta beli side, gitu kan. No. Datenglah kenculit. Kenculit ada saq anu nike. Nggih, kenculit keloang cara deriki. Pun rebek dile nike. Mati. Pun nenggale derike terus azan. Nggih. Dia nenggale. Dia najrah pun berari sugul. Ibunda Nabi Allah Ibrahim, ibunda Nabi Ismail, berari sugul. Oh, ya Nabi Allah Ibrahim, berari sugul, beketuanlah jemaq nike Raja Namrud. Eh, tukang tenung, tukang tenung, tukang palak, tukang palak. Araq igi ngalahan kerajaanku, nene. Kali nike lah bejawab tukang palak, ne, wahai Namrud, kane jaq araq igi kalahan side. Nike tincot Namrud mempeq mate maraq Fir'aun. Atas perintah lembe taoqne dengan saq kalahan aku, dengan masih di dalam rahim ibunya. Atas perintah Namrud, dengan saq betian sebulan tepeleng belongne, dengan kanak sewah lahir tepeleng jadi due. Nike bebueq-bueqan. Temateq asal tedait dengan betian dait ketuanan tepeleng doang. Temateq doang. Jadi berarilah ibunda Nabi Allah Ibrahim nike anu leq sopoq gunung yang ada leq derike daq dengan barian nggih. Harimau, naga, dengan ulah berari penoq itu. Tekaraqlah sopoq leloang utame. Leq derike, bayangkan sampai 9 bulan leq derike mami-mami. Namun Allah kena maha segala-galana, tetep kesehat. Sampai melahirkan bah keleq biwir gegua nike harimau araq nike bejaga. Sai jaq tame, sai jaq balik jaq kaken doang maq nike. Pete daq dengan bani dateng derike. Sehingga melahirkanlah, lahirlah Nabi Allah Ibrahim leq derike. Kullu yaumin taji'u lana. Dalam kitab ini, setiap hari ne dateng inaqne laguq secara rahasia-rahasia. Ngintip-ngintip ne dateng. Laguq Nabi Ibrahim due jadi mukjizat leq derike. Nyotne ine limane, nyotne ine naine. Jadi mengeluarkan air mukjizat nike sehingga dateng inaqne bengaq ie. Maka kesehatan itu. Dia memang tidak penyusu inaqne lepas te malik. Pilih mulai secara sepi-sepi laguq seluruh binatang buas nike ndeq naraq bani bergerak. Ndeq naraq bani bergerak. Ndeq naraq bani jaq paleq atau jaq kakoq ibunda Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Jadi, mohon maaf, araq taoq inaq Nabi Ibrahim? Araq? Nggih, niki kanggo ceritaan niki. Kanggo badaan. Nggih, sai saq mauq azimat dengan tiang, ye araq nike. Ya, araq niki kanggo tesugulan cerita anu nike sekolah tersebut side inaq Nabi Allah Ibrahim laguq aranne ndeqne kanggo tesebut. Lamun araq dengan sombong, araq tuan guru agak sombong, agak congkak. Lamun ngaji ngene, "Hei, sampi," kalau dengan saq ngaji. Maka dia ngusul. Maka dia beketuan, ketuan tantang tengaji. Dong keluar ite, sampi doang kamu ni selapuq, mendoakan dengan. Ketik jok tiang dengan saq paran serempi, bah, ke tuan guru paran serempi tiang. Serempi kue, serempi side, tejawab tiang kena. Oh, ni tebel ni, lagu ni. Jawab dia kena serempi be. Siang jak serempi, beside dia serempi masih ngeno, saya jawab. Nah, kalau ndeq, ape jaq sidang jaq ketua ndeq saq ndaq tao jawab ini. Julu. Telu kali ketik yang sumpah julu. Sumpah demi Allah. Lamun cerita dengan batur ada jari tanaq side dia. Jari tanaq wah tiang. Wallahi wa billahi wa tallahi. Telu dengan nike, dengan nine senaq dengan tauhid. Tiang cerita nike laguq sumpah. Niki azimat jauq lampaq jok bimbing karena dengan tao muni sine latihan. Ini tulisan tiang leq buku. Kejauq nyapaq jemaq ketuan. Tentu kenyeke nyurah Tuan Guru nike saq jeraq kene sempi side pade, kaoq side pade. Nggih, Tuan Guru, mangkin jaq tiang lunasan. Sehingga nginaq Nabi Ibrahim. Ie beselekep terus. Nah, Tuan Guru silaq dong saq jari sempi, mangkin adeq keruan. Tiang ke sempi, ape side sempi, legar keno. Silaq, beselekep Tuan Guru nike. Bulangan nike sampai ninggal dunie, engkah bani ketuk jok gubuk nike. Ngajahan ngaji. Nah, nike tebeni sewaktu-waktu mesti araq jawaban nang leq batur kan. Nike. Laguq jangke mangkin, ie ninggal, aru lubin ninggal nike. Aduh, ie mule luar biase nike Tuan niki, ya. Misalne araq dengan anu sedie, wah, teketu, wah, saq aman, wah, isine bagus, wah, terus. Nah, luar biase. Niki dengan saq sering bedait kance Nabi Allah Khidir alaihissalam yang membawa nama niki ni Daud yang tulis langan jauq aran nike side. Jadi, laguq no wah idup sumpah masih tekanggo ceritaan. Masya Allah, sekedar niki lah latihan cerita pelinggih ibunda Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Sehingga maraq beleq nike, bije jari niki beleqne pun sugul langan gua nike. فلما رأى القمر هذا ربي أكبر. Dengan Nabi Musa, Nabi Ibrahim. Mare-mare kusugul ni, neneq kulene. Ingesne luar biase, bagusne luar biase. فلما أفلت قال لا أحب الآفلين. Laguq demen wah aneng baret jelo nike telep ie, bulan nike telep ie, buntang nike telep ie, ternyata itu bukan Tuhanku. Dunie niki bukan Tuhanku, langit itu bukan Tuhanku. Ye pun nang ucapan Nabi Ibrahim kene, "إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وأنا من المسلمين." Niki Nabi Allah Ibrahim yang pertama-tama mengucapkan kalimah nike. Masya Allah, luar biase. Malem de umroh bareng tiang, tiang badaq side. Nuduq Nabi Ibrahim sesembelih bijene laeq, bapak-bapak nyerioqang kiri leq tiang. Nggih, bedoe tugu leq derike, tepiaqan. Ito toq sembelih. Pedang nike side sang maraq niki jage belo. Lamun bulu gen liwat keberan siq angin, ndeqman kekentoh petuk ie. Isiq taget siq pedang nike. Sampai ne empes ke anu pedang nike pangkesan jok batu, batu ndeqman kene, wah, ngangaq batu nike ngaleh. Isiq merang. Namun Nabi Ibrahim maupun Nabi Ismail muter-muter. Nini, nini. Nah, besar dan tidak berbekas. Nike. Nabi Ismail saq tesembelih siq rede, nggih. Bapak lamun ie nazar jok Allah Taala, jaq sembelih wah tiang. Laguq bukaq tangkong tiang tang panggih. Laguq kane Haji Mahmud sembelih bijene. Pak, side cocok sembelih. Kan araq budet side negeri ite kan. Anak mangkin. Niki ngenden di bapak Nabi Ismail, "Wahai bapakku, bukalah bajuku. Adeq ndaq tekene siq daraqku laun tinjot inangku le." Nabi Ismail, tebukaqang tangkongne, oh, teteliq betekne Nabi Ismail. Teteliq naina adeq ndaq ngamuk dan ngerupuk manika pun tegorok siq kelewang nike, tejangel leq bau batu dan uder-uderan, tidak berbekas. Ndeq naraq biras-biras, ndeq naraq. Ie pun dateng mukjizat Nabi Allah Ibrahim, datanglah malaikat membawa seekor kambing. Tangan de surga. Ye, pok dengan ngekah ngadu bembeq. Lamun mame, due bembeqne. Lamun nine, sekeq bembeqne. Nuh. Yuran nike, due bembeqne. Nggih. Weh, bembeq ne lamun mame. Naraq bai baluq niki, nggih. Nomor due, bembeq mame beli ngene, beli ini. Nggih. Sudah berumur, ada korban nike. Tekekaq nike. Laguq nggih, lamun temele wikan makhluk Allah saq rede, saq ikhlas te korban jaq nike leq. Napi aran nike leq Antakya. Di musim haji. Ya Allah, ya Karim. Tiang kan sili tiang waktu nike. Pokoknya saya ndak mau. Tiang kalau Jawa nike. Kalau ndak ada kambing, ndak ada uang. Kalau ada kambing, ada uang dia. Tuan Haji, bahasa lain mesti. Maka tegas ke dia. Ingat kawan dengan kane, Pak. Nanti apa, nanti ya. Yang muda beng kepeng julukan ni. Eraq, tau eraq, korbanan ite. Jauh ane senine uleq kali kepeng ni. Dengan tiang pirang kan wah tiang 7 bulan leq deriki. Lalang sejelo tiang keken bembeq. Gorokan bembeq. Lalang sejelo. Bembeq ape jaq ni leq tiang? Bembeq korban dengan saq lain-lain tu. Satu korbanan wah mati wah. Dia balik. Betul menemel. Wah mati pas korbanan wah. Turun dan puncak jadi Mekah bembeq tu. Ya Allah, berembe kebeleq dose pade ni tiang. Dengan satu korbanan ni wah bilinan leq Indonesia, buye tolo kenyeke araq jage haji, ye sine beli. Kepeng saq tebeng piran, kiriman senine uleq jok te. Jok Lombok. Oh, menul maya bos, nggih, tiang. Oh, kena ngono. Oh, ada kambing, ada uang, tiang. Meh, kepeng meh, tiang jok meh, tiang. Oh, lalu jok Antakya. Ngene ya, beli motor, maraq beli santren niki. Dateng-dateng bembeq nike patuh ruen. Terus telu algojo, telu anggur bembeq ni, ni. Upoh, maq niki kan, niki lah nimpoh sekeq, niki lah nimpoh sekeq, niki lah. Ime nimpoh, demak lo, ser, sekali doang. Mete ngone toyok-toyok ni ngono. Nggih, nike, ya, sret, lepas. Jengkong bembeq nike. Ya Allah, ya patuh anak otak ni ya setangis tiang. Enggi-enggi tiang nangis itu dikit. Pura ji bapak tu je nangis, apa? Tiang bengaq kita makhluk Allah sangani lalu. Embe ni naraq tebelencang. Kita nung itu guna beli bembeq tegorok deriki ribut itu. Tebani tegal dengan tedue apa jana melantik lo kan dalam hati. Harus dengan pat tegal. Niki naraq tebecang-becang di sabang antiang. Sopoq andang tindoq, sekeno lueq de nike. Untuk seret, teburak, seret, telukis, tangkat, lekaq isine. Nonton keret danu nain, naine. Kiri kawan, dua-duaan, empat-empatne. Untuk lekis sekali, oh, tangkat. Ya, tangkat jaman, lendong, lekaq isine, untuk gantung isine. Peleng otak. Beda tejauq ni, tiang. Tejauq fakir miskin. Orang-orang yang terjadi peperangan itu ada tejauq. Oh, dia. Dia kita. Sini ya, ketahuan ni, anak. Sini. Jadi, maq foto-fotone. Padahal kun mamiq tiang pendaq wah ning, nulung te. Araq bae fotone sampai demak-demak kan. Memang iye, wah, tak boleh demak fotone kan. Harus buyar. Nggih. Lalu tiang gitaq sempi. Tanggeq molon. Neke jaq sempi ni jaq terang wah. Ngamuk wah iye tegorok ngan tiang. Mate wah dengan tegorok wah iye mesaqne wah sini. Wah, salah dalam tiang. Pun, apakah nawaitu an azbaha hadzal mazbuha li an aqta'at minal wajdaini halalan lillahi ta'ala, bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, jagelene. Pejago jagelene niki taoq kan begoroq kan. Emen turun kapong be bolong sempiriki me upoq. Pona cerempes, srek sekali. Mbok, sempiriki. Ane, mbok, mbok. Indo. Ya Allah. Mudah-mudahan ada temu baik Antakya. Taoq dengan sekorban sempi bembeq. Onte nike turut otakne. Nah, kali onte tegoroq karena dia harus kita kulit. Dia doang pakai di duit. Dong dulu. Kita sempi tegoroq. Kita onte tegoroq nanti ya. Dengan pada warna kawak embu side. Ampun, ampun badok, ampun segala nike. Yang kawak ampun ndok dulu dia. Kita onte ju. Ngancam onte otak side onte. Belon malah niki dun ketegar belong. Ngumbe punya korok onte. Anjah ke dulu. Astagfirullahaladzim. Kita anjah lepas. Papa. Nah, yang di julune nike pun beranjak tayak tukang gorok nike. Pun kapok, pun seret, sekali ni, papahan nike. Oh, anu, terus ngengak-ngengak tu. Jelangkung yang mati, wati, kata dia. Paling jengkung. Mati. Ngumbe lamun tiki onte ni. Goroq jaq ngene lueq te jaq kelabah doang. Isi pelik ngumbe lu. Nggih, kelabah doang wajah tetek rite. Nike ya Allah, maka tiang tenggi-enggi nangis angen rike. Sampai tiang dateng balik leq Mekah tiang nangis, maka sepojok nangis, tuan gini. Dengan tiang asik lalu kita saq ngumbe ikhlasne. Bahkan saq ikhlas lalu unte binatang makhluk Allah nike. Jadi nikilah Nabi Allah Ibrahim alaihi wassalam. Bapak-bapak tiang, umi tiang, insyaallah jemaah tersambung malik. Kena niki sampun jam 7. Alhamdulillah wa syukurillah niki untuk menambah keimanan te jok Deside Allah. Bembeq sempi doang tekorban saking seikhlasne. Ite mangkin dasarilah puase niki dengan dasar ikhlas. Lamun sengaq pokok daripada segala macam amal niki, Bapak Ibu, adalah ikhlas. Dan kalau tamaq kepeng, celengan 1.000. Laguq ikhlas side tamaq 100.000, lu ngeremang-remang, dendeq 100.000 niki nggih. 500 tamaq. Nggih. Enggak. Sebelum 100 kurang ikhlas, 500 tamaq. Nggih. Nggih, sila serioq tentu gunaan niki leq tangan timur. Niki endah leq mudi tentu gunaan niki jari, anu, WC-WC niki. Bidadari-bidadari ni. Emang terus sumpelan terus. Napi terus sumpelan, Pampers. Softex. Tejujuk-jujuk teguq. Mare-mare sugul, mare-mare betis beli ni. Nggih, Pak. Sugul Softex nike. Sugul wayah-wayah maraq betis. Oh, Neneq Kaji. Dengan onjak-onjak, kamane dendeq tesak. Kata Softex labah rapat tu te. Anu, apa te, ITP pegawean, segera jadi ITP bahan, ITP barang. Gerak dan dikemas senang demak, teteh. Jadian ja, wah, lengan lain yang girang demak cawat, girang demak Softex, berendarai. Kalau tiang lalu je jadi ngine, jam 2, jam 3 malam, ngine sepi te, kokot tiang, Softex, Softex ni. Dekat embun, embun hujan. Dan teteh lama. Kaji kamu. Nah, untuk dikelas silawan tadi kiatu tiang. Kurang lebih, mudah-mudahan bertambah keimanan kita kepada Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana Fir'aun terhadap Masitah, bagaimana Raja Namrud terhadap Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, sehingga Ibrahim juga adalah bapaknya yang bernama Hazar, dia yang Teketuan ndeq tao siq jage sedaq patung meq Namrud nene. Ternyate bijene sendiri saq aran Nabi Allah Ibrahim. Sengaq pire 300 leq patung nike leq atas Ka'bah lain side. Ye saq obrak-abrik jauq tetunjang amer. Nabi Ibrahim niki, pantok kotak selapuqne pantok. Terus paling beleq adeqne sekeq. Saq paling ndaq kance paling beleq adeq sekeq ape? Panggong de. Sebeleqne toaqne, sebeleqne kance leq belong saq polaqne tetunjang pun turun. Keike turun, seriuqne siq bapaqne saq aran Hazar. Laguq karne anak jaq temateq ento beni seboq. Tao, Hazar sejauh separa araq rong kanak bajang, lebih ngoneq liwat, padahal bijene. Side jaq mate si Namrud dengan diplomat Nabi Ibrahim. Eh, Namrud, maka aku bagi wahane. Coba, neneq meq ketuan no. Ye ketuan, lamun ndeq ngeraos, berarti aku atine. Nggih. إن كانوا ينطقون, coba, اسألوهم إن كانوا ينطقون. Coba ketuan mereka-mereka itu. Kalau dia berbicara, berarti ndeq naku. Nike maknane, lamun ngeraos, sini ndeq naku, lamun ndeq ngeraos. Aku, ngene kan. Punya munin patung. Nggih. Atas nama Pir Namrud nene kita akan bakar Ibrahim nene. Laguq ndeq tebakar-bakar, dia dateng leq dalem api pun bace kitab maraq niki. Ndeqne teriq bulune sebiji pun. Kitab Taurat nike bebace bederike. Lenges dini Ibrahim nene. Yang seminggu besukur, dengan api no. Nikilah kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ie keturunan, kalau melinggih maraq niki, anjah mas langan surge. Mun tiang beseduh tong murtelang, mas tiang. Anjah kalau mesti kayu niki. Nah, silaq nikilah keimanan terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح، وصل على جسد سيدنا محمد في الأجساد، وصل على قبر سيدنا محمد في القبور. اللهم بلغ روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم منا تحية وسلاما. اللهم بلغ روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم منا تحية وسلاما. اللهم بلغ روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم منا تحية وسلاما. اللهم أنت السلام ومنك السلام، إليك يعود السلام. تحيينا ربنا بالسلام، أدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار وما قرب إليها من قول أو فعل ونية واعتقاد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم اغفر لهم وارحمهم، عافهم واعف عنهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم أنزل الرحمة والنعمة والفضل ورضوانك عليهم وعلى جميع أهل القبور من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ارفع لهم الدرجات وضاعف لهم الحسنات وكفر عنهم السيئات وأدخلنا الجنة مع الآباء والأمهات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة.